En este vídeo te voy a hablar de algunas cosillas que me he comprado en Aliexpress aprovechando el 11-11 en el que las he conseguido tiradas de precio para mejorar la iluminación, el sonido, el almacenamiento y también, como no, algún accesorio para mejorar mi PC, y todo esto lo he conseguido tirado de precio gracias a las ofertas del 11-11 de Aliexpress que están a punto de terminar, y además con el envío Choice, que por si no lo sabéis te dan garantía de que el producto te llegue como más tardar en 7 días a tu casa, y saber que se está aplicando hasta el 70% de descuento en miles de productos, y con estos precios no pude resistir comprarme los siguientes componentes. Antes de enseñarte los productos que me compré en el 11-11, decirte que en la descripción de este vídeo tiene los enlaces y los códigos de descuento exclusivos para los seguidores de este canal. Y como no, empezamos con el primer producto estrella de esta colaboración, este mini PC VMAX por tan solo 120 €, que además utilizando los códigos de la descripción que encontraréis en este vídeo os saldrá todavía más barato. Esta versión de VMAX V4 Plus es una de las mejores que hay en venta actualmente, dispone de un procesador Intel N100 de 12ª generación, además cuenta con 16 GB de memoria RAM DDR4 y 520 GB de memoria SSD M.2 SATA. Dispone de dos puertos HDMI para conectar dos pantallas, pero también traería un mini USB-C al cual podremos conectar todavía una tercera pantalla. Además dispone de conexión Wi-Fi y Bluetooth, y es un PC súper silencioso que podrás utilizar perfectamente para edición de vídeo, imagen, stream y cualquier tipo de trabajo con un procesador que tiene 6 vatios de TDP, es decir, que la factura de la luz será súper baja, y tanto la memoria RAM como el SSD son mejorables y no vienen soldados, vendrían en módulos individuales, con lo cual es una gran opción para comprarte un PC que te dará el apaño para trabajar y encima con un nivel de ruido cero. Por otro lado, tampoco pude evitar comprarme esta refrigeración líquida por tan solo 60 € y el adaptador ARGB que viene a juego para poder conectar todos los ventiladores de mi PC y configurar el ARGB para crear todos los efectos que quiera, incluido el efecto aura. Y deciros que baja la temperatura de una manera espectacular, es silenciosa y baja la temperatura de mi CPU más de 25 grados sobre este disipador que podéis ver aquí arriba, el cual tiene 6 pipes de cobre, un precio de 10 € y te da un rendimiento espectacular. Pero esta refrigeración líquida está volando porque por la calidad de los materiales con la que está construida y la eficiencia que tiene, la gente por el precio se la está comprando y está volando. Y además, si te la compras con el adaptador, podréis conectar todos los ventiladores y ARGB que tengáis en vuestro ordenador. Y como no, también aprovechando la oferta del 11-11 de Aliexpress, me compré estos dos micrófonos lavalier inalámbricos que podréis conectar a vuestro dispositivo móvil o a vuestro ordenador, que además tienen una larga duración de batería y son muy fáciles de conectar, y en tan solo un segundo ya tendréis vuestro micrófono configurado para utilizarlo y darle la utilidad que vosotros consideréis necesaria. Otro componente que no pude evitar comprarme por el precio que tenía y porque lo necesito sería este SSD Superher de 128 GB por tan solo 7 €. Lo hay de más capacidad y siguen estando súper baratos. Otro accesorio que quería comprarme ya hace tiempo para mejorar la iluminación y la calidad de imagen de mi cámara era esta luz de relleno. Aprovechándome de las ofertas del 11-11 de Aliexpress lo he conseguido por este precio que estáis viendo en pantalla. Y la verdad es que es muy práctico porque dispone de batería propia que podremos recargar de larga duración, traería diferentes colores de ARGB como os estoy enseñando y también diferentes tonos de intensidad. Una auténtica maravilla para mejorar la iluminación de vuestros vídeos. Otro producto que me iba haciendo falta era un tripié para sujetar mi móvil para poder realizar mis streams, mis fotos o todo lo que necesitáis, el cual es súper práctico para poderlo poner sobre la mesa de esta manera, pero es que además trae las patas que se doblan para poder engancharlo en cualquier superficie. Dispondrían de un adaptador para fijar vuestro dispositivo móvil de la manera que estáis viendo y lo podríamos colocar de 20.000 maneras según se os ocurra a vosotros. Me pedí dos de estos ya que los conseguí por 1,30 y la verdad que estoy bastante contento con mi compra, teniendo en cuenta que ya tengo sujeción para el móvil, iluminación y los micrófonos lavalier para poder hablar en cualquier parte desde mi móvil. Solo me faltaba un componente más, ya que los que seguís este canal hace tiempo sabréis que yo no utilizo conexión Wi-Fi, yo lo hago todo por cable y el cable que me daba internet estaba estropeado y además era bastante corto. No pude evitar comprarme este cable de 25 metros por tan solo 3,50 y ¿qué más puedo deciros? ¿Y tú? ¿Qué te has comprado o vas a comprarte aprovechando los descuentos del 11-11 de Aliexpress? Y si quieres, en mi comunidad de Discord puedes compartir las fotos de las gangas que te has comprado en Aliexpress y podemos hacer una competición a ver quién ha conseguido el mejor producto, el mejor precio, la mejor ganga, y nos vemos en próximos vídeos. Y ahora te dejo con el unboxing de todas estas cositas que me he comprado en Aliexpress.
take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.